Республикӑра пурӑнакансен ытларах пайӗ паян ирех пушар тухман-ши тесе пӑшӑрханса ӳкнӗ. Атӑл леш енчи 2010-мӗш ҫулхи хӑрушӑ пушарсем халӗ те асрах-ха. Пӗрисем утюг, ытти электрохатӗрсене тӗрӗслеме, теприсем балкон алӑкне хупма васканӑ. Чылайӑшӗ часрах интернета кӗрсе тӗтӗм сӑлтавне шырама пуҫланӑ. 3 сехетре ҫӗрле тухрӑм та, эп малтан таҫта хамӑр патра ҫунать тесе. Паян ирхине тӑнӑ чухне питӗ сывлама ҫук. Балкона тухрӑм, тӗтӗм. Ҫавӑнпа та пӗтӗм кантӑксене хупрӑм. Пӗчӗк ача килте ман. Сывлама ҫук. Ку обстановка хӑратать. 112 телефон номерӗпе те ир-ирех ҫынсене Мари Республикинче вӑрмансем ҫуннипе ҫунӑк шӑршӑ кӗрет тесе хыпарлаҫҫӗ. Эпир ӑна ӑҫтан пӗлетпӗр халь, мӗн пулнӑ унта? Ҫынсем чӗртсе янӑ, спичка ҫути пӑрахса хӑварнӑ, сигарет. Вот ҫавӑнтан та пулма пултарать. Сӳнтерме пултараҫ, потому что халӑх алли пулӑшать, ҫынсам пулӑшаҫ. Эппин, капла волонтерсам та пулӑшма пултараҫҫӗ вӗт-ха ҫав япалана. Ҫӗре чавса канав тумалла. Вара ҫантан сӳнме пултарать. С 19 августа в Республике Марий Эл введен ЧС из-за лесных пожаров. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен Мари Республикинче вӑрмансем ҫуннипе синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑннӑччӗ. Уйрӑмах Медведевски районӗнчи Куярский вӑрман лаптӑкӗнче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫунакан вӑрмансем ҫук. Тӗтӗм шӑрши ҫил улшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Мари Республикинче пушарта 12 гектар вӑрман ҫунать. Эпир кулленех хамӑр тӑрӑхри вӑрмансене тӗрӗслетпӗр. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене вӑрмана ҫӳресрен асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑшӑн административлӑ явап тыттарма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑрмансенчен пушар алхаснипе синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑннӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районӗсенче те тӗтӗм шӑрши. Кӑнтӑрла тӗлне ҫӗр ӑшӑнать. Тӗтӗм шӑрши ҫиле пула тӗрлӗ енне саланать. Мари Элта 34 гектар вӑрман ҫунать. Унта 175 единица техникӑна явӑҫтарнӑ. Пӗр пине яхӑн ҫын вутпа кӗрешет. Ҫут ҫанталӑка сӑнаса тӑракансем ку тӗтӗм шӑршипе авӑн уйӑхӗчченех асапланасси пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Вплоть до конца недели, возможно, даже до конца августа. Эрне вӗҫлениччен уйӑх пӗтичченех Чӑваш Енре ҫил ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, ҫурҫӗр-хӗвелтухӑҫ енчен вӗрет. Ку республикӑра пурӑнакансене малашне те тӗтӗм шӑрши илсе килессе пӗлтерет. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫеҫ улшӑнусем пулӗҫ. Атмосфера пусӑмӗ пысӑк тӑракан вырӑн Урала каять, ҫумӑрсем ҫумаҫҫӗ. Кӑшӑлвируспа чирлесе ирттерекенсем шӑршӑсене туйма пӑрахни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫапах та ыттисене асӑрхаттарни ытлашши пулмасть теҫҫӗ тухтӑрсем те. Смог представляет собой воздух, содержащий продукты горения. Сӗрӗм шӑршине тӳссе ирттерме уйрӑмах ӳпке, шала кайнӑ чирсемпе аптӑракансемшӗн йывӑр. Пепке кӗтекенсене те тимлӗ пулма сӗнетпӗр. Ятарлӑ маскӑсем, респираторсем тӑхӑнмалла. Вӗсене йӗпетсен аван. Пӳлӗмре те нӳрӗк пулмалла, ҫавӑнпа та банкӑпа шыв лартма ан ӳркенӗр. Алӑксене, чӳречесене хупса ҫӳремелле. Сӑмсана шалта ҫуса, йӗпетсе тӑмалла. Симӗс чей, тӗрлӗ морс ӗҫсен усӑллӑ пулӗ. Кунне темиҫе хутчен ҫӑвӑнма тӑрӑшмалла.